Cék droe maséng-maséng malam nyoe. Peue asli kamoe, peue palsu. Efek na teuk mak. Apabila tanyoe hana teumasok umat Nabi Muhammad nyang asli, Nabi Muhammad singoh di yaumil kiamat hana tem bi syafaat keu tanyoe umat. Apabila tanyoe teumasok umat Nabi Muhammad asli, singoh yaumil kiamat meurumpok syafaat bak Rasulullah. Rasulullah neutem akui selaku umat, umatnya. Man Teungku ka neupeugah umat Nabi Muhammad dua macam, asli palsu. Tanda apa dulu? Allah peugah lam Al-Quran, tanda nyang keuphon umat Nabi Muhammad nyang asli, "Asyidda'u 'alal kuffar." Kreueh ngon ureuëng kafé, teugas ngon ureuëng kafé. Andai kata na ureuëng kheun Teungku kiban cara tapeukreueh droe ngon ureuëng kafé, kafé hana lam nanggroe tanyoe, kafé hana lam gampông tanyoe, kafé jiôh hana sapat ngon geutanyoe. Memang mak meutuwah ayah berbahagia, kafé hana lam gampông tanyoe, kafé hana lam nanggroe tanyoe, tapi budaya kafé uroe nyoe ka na bak geutanyoe. Buet kafé uroe nyoe ka na lam gampông tanyoe dan ka ipeubuet lé muda-mudi tanyoe uroe nyoe. Tuan beuh contoh nyang mangat neumuphom mak, ban meutalewat beureupadum buleuen. Teuh peurayaan thon barô. Tanyoe lam udeb nyoe dua boh thon. Nyang peurtama thon droe thon Islam. Ta thon Islam, thon Hijriah. Boh bék lé nyoe teukalon tapeugah umat Nabi Muhammad, kadang meukeuri Islam nan teuh jeuet. Meuthon Islam hana geuteupeue. Em padub ka mak thon Islam malam nyoe? Adak meuganggu meja nyoe, ka meunoe lé pue hana pue-pue. Padub, lôn memang lôn tuan mak lé sistem tuan dakwah cit hana galak lôn lagée. Mangat glah-glah aju mangat peugah haba aju. Nyoe tajak-jak meugaleueng lé. Keempat, mak. Padub ka thon Hijriah malam nyoe, mak? Padub? Ya Allah, hana teupeue thon Islam. Kiban cara tapeugah droe umat Islam, bék tapeugah lé umat Nabi Muhammad. Hai, padub? Ka maté kée. Ya Allah. Neupeuteuk u likot. Padub, padub thon Islam ka malam nyoe? Hai, padub? 1442 Hijriah, ya Allah, karab kiamat keudeh hana meuduek thon Hijriah. Hana neubeuet blang riak nyoe, ya. Gadôh neupeureuek riak droeneuh inoe. 1442 Hijriah ka thon Islam, mak. Tapi na umat Islam malam nyoe, thon droe geuh hana geuteupeue. Kiban cara tapeugah droe umat Nabi Muhammad, thon Islam hana geuteupeue. Nyan thon Islam. Thon kalender, thon kafé. Tanyong, tatanyong thon kafé. Ah, thon kafé padub ka malam nyoe? 2021, Teungku. Nyan thon kafé. Maka hanjeuet raya até, mak, thon Islam, mak, itamong 1 Muharram, mak. 1 Muharram itamong meusoe peuringati tan, lewat mantong meunan. Meunyoe na babak dayah bak meuseujid, bak meunasah, meunyoe na, uroe nyoe le hana. Uroe nyoe nyang le ureuëng peuringati putra, mulod sagai, pakon na bu ngon putroe takue. Peulom lewat nyoe hanjeuet lé dakwah-dakwah uroe nyoe, nyoe. Hanjeuet peugah lé alasan corona. Corona nyan pih ijak bak agama sagai. Lam meuseujid ijak, bak dayah, bak dakwah, bak diskotik han ijak corona. Pakon iyo na awak joget-joget lagée nyoe. Yoi. Lam keudè kupi awak main chip ngon wewe nyan han ijak, yoi. Padahai kon nyan, nyan pogrom kafé. Putra, ini peugadôh hari-hari besar Islam. Maka uroe nyoe mak meutuwah ayah meutuwah berbahagia. Peureulée tapeuturi bak aneuk, aneuk meutuwah, nyoe buleuen Maulud, buleuen lahé Nabi. Aneuk meutuwah, nyoe Isra Mi'raj, Nabi neujak seumayang 50 watée jameun aneuk. Hingga trok bak tanyoe limong watée. Geuyue lakée kureueng Nabi Allah Musa teukureueng goe. Nyoe beuka teupeue aneuk. Payah peuturi mak. Nyoe 15 Syakban, malam Baraah aneuk beuh. Malam kelepatan daripada apui neuraka. Payah peuturi bak aneuk hari besar Islam mak, neupeugét mak. Neupeuturi bak aneuk ka hana rayeuk buet-buet neupeuturi, neubri thée mantong. Aneuk, nyoe 1 Muharram aneuk beuh. Thon barô Islam aneuk. 1 Januari aneuk bék rokah keunan aneuk. Bak 1 Muharram peringati aneuk beuh. Payah bri thée bak aneuk mak. Hai peue teungoh neuh? Ka meuninggai neuh. Bacut-bacut program gob mak, bacut-bacut. Ineuk peugadôh hari besar Islam bacut-bacut bèk turi lé lé aneuk tanyoe. Bèk tapike kiban mak. Maka jih mak meutuwah ayah berbahagia, peureulèe mak hari besar Islam taperingati. Maka uroe nyoe umat Islam, thon barô kafé, 1 Januari, ramé ureueng peringati. Malah nyang kheun lom bak ureueng chik, kheun bak aneuk-aneuk, "Mamak bobok dulu ya." Poh 12.00 pugoe mak aneuk beuh, keupeue mak thon barô aneuk. Maka malam 1 Januari, ba awai-awai preh thon barô, hai diperingati Sigli jak Banda, hai di Banda jak Sabang, mangat sigoe lam bandum. Preh poh 12.00 teuk marcon. Teuk marcon. Nyan thon kafé, bèk taperingati lé tanyoe mak. Bahkan ureueng uroe nyoe mak, aneuk miet uroe nyoe ubé noe beuet ulèe teuma. Nyan tatanyong aneuk miet ubé noe. Buleuen Islam hana jeuet lé uroe nyoe teuma. Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah. Hana jeuet lé aneuk miet ubé noe uroe nyoe mak. Jangankan aneuk miet, kadang meumak aneuk miet, ngayah aneuk miet teuh jeuet. Tates man. Bèk neupike kiban mak, hana jeuet lé buleuen Arab. Buleuen Islam hana jeuet lé. Tatanyong di buleuen kafé, na jeuet ni buleuen kafé ni, buleuen kalender. Jeuet Teungku, sikheun ni Januari, Februari, Maret, April, Mei. Abéh jeuet mandum buleuen kafé. Padahal nyan buleuen kafé hana peureulèe peringati. Bahkan ureueng lewat nyoe mak teukeudi geuneuk boh nama aneuk, han geuboh nan buleuen Islam. Pakon hi kolot. Hana boh lé nama-nama Islam. Ureueng jameun teukeudi lahé aneuk geuneuk boh nan buleuen, geuboh nan buleuen Islam, nyo kon? Lahé aneuk Muharram, geuboh nan aneuk si Muharram. Lahé aneuk buleuen Mulod, aneuk phon, geuboh nan Muhammadun. Lahé aneuk keudua buleuen Mulod, geuboh nan Muhammadan. Lahé aneuk keulhèe buleuen Mulod cit geuboh nan Muhammadin. Lahé aneuk keupeuet, boh nan Muhammad, hana beubaréh lé. Ureueng jameun. Lahé aneuk buleuen Safar, geuboh nan aneuk Safarudin. Lahé aneuk buleuen Rajab, buleuen nyoe geuboh nan aneuk Rajab. Lahé aneuk buleuen Sya'ban, buleuen óh lheueh nyoe geuboh nan aneuk si Sya'ban. Ureueng jameun mengenang bulan Islam. Uroe nyoe hana lé. Toh cit na boh nan aneuk uroe nyoe, teukeudi lahé aneuk uroe nyoe, buka kalender boh nan buleuen. Nyoe lôn neuk tanyong deuh boh, teukeudi na inoe bèk neurubah lé nan nyan, kon salah droe, salah uroe awai geupeuboh nyan. Lahé aneuk buleuen Agustus, boh nan aneuk Agustina. Agustus nyan buleuen kafé. Na inoe. Agustini. Nah. Agam-agam Agustian. Agustus nyan mak nama tokoh kafé. Bèk neuboh nan. Toh nan Octavianus Augustus. Octavianus Augustus. Ureueng kafé carông, punya visi dan misi. Ka maté tokoh kafé, bèk gadôh jeujak, icok nama, diabadikan lam kalender bèk gadôh. Beudôh tanyoe ureueng Islam, mak atom, ayah plastik, nama hana tanyong bak teungku lé, hana tanyong lé bak teungku-teungku lam gampông ureueng tuha, hana tanyong lé, buka kalender, boh nan aneuk nama-nama kafé. Lahé aneuk buleuen Juli, teuboh nan aneuk Juliana, na inoe. Keuneuk peugah, lôn neuk peugah Juli nyoe teupo nama. Juliani. Awak Bireuen iduek rapat iboh nan gampông Juli. Keunan i Bireuen jalan air takengon Juli. Juli nyan nama tokoh kafé. Toh nan Julius Kaisar. Nyan, nama tokoh kafé. Kiban cara tapeugah ateueh umat Islam. Thon barô kafé taperingati nama aneuk nama kafé. Ka tajeuet peugah ateueh umat Nabi Muhammad beutôi-beutôi mak. Dua uroe teuk mak meutuwah ayah berbahagia. Jameun ka canggih. Padahal mak nama geuboh lé Allah lam hadis kudusi, lôn han lôn adeueb nama-nama nyang sama ngon nan Nabi Muhammad. Maka neuboh nan aneuk Muhammad. Hana neuboh Muhammad, neuboh Ahmad. Hana neuboh Ahmad, neuboh Taha. Hana neuboh Taha, neuboh Yasin. Kana lam Dalail Khairat kana nama-nama nabi. Uroe nyoe hana jeuet boh lé, pakon? Kolot, alasan. Nama Yasin mantong na deungoe dan lé. Pakon? Malée, takot keurulingon. Nan Yasin, jak bak keudè kupi, na ngon 40 droe teungoh main chip. Ah, Yasin ka trok. Yasin. Yasin. Wal Qur'anil Hakim. Yasin pae. Innaka laminal mursalin. Na ngon Yasin 40 droe lam keudè kupi, tamat Yasin malam nyan. Padahal nyoe nama geupeugah lé Allah, nama hana keunong azeub kubu. Allah peugah langsong, "Lôn han lôn azeub nama sama ngon Nabi Muhammad." Maka neubuka kitab Dalail Khairat, nama Nabi neuboh. Hana neuboh Muhammad, neuboh Ahmad. Hana neuboh Ahmad, neuboh Yasin. Kana nama-nama Nabi Toha. Pokoknya ubena dalail nyan. Nyan neuboh. Dua uroe teuk jameun ka canggih, hana boh lé nama Nabi, hana boh lé nama Islami. Tho cit boh nan aneuk, meunurot buet ureueng chik agam. Meunyoe ureueng chik keureuja bangunan, nama aneuk Bata. Hana lé kalon kitab, hana lé. Teumén nan aneuk. Na aneuk keumbar, aneuk tukang bangunan, lôn tuan lakée meu'ah, keumbar aneuk dua boh agam. Boh nan teumén, Andalas saboh, Padang saboh. Nama aneuk Sekrop. Teuhôi lé ibu, "Sekrop!" "Hadir, Bu." "Catok!" "Eh, Pak, Bu." Ayah keureuja bengkel. Ayah keureuja bengkel, nama aneuk Obeng. Ladôm mangat hi lagak bacut dah. Ureueng inong boh Nur bak awai, Nur Obeng. Buet, peuteh neukalon dua uroe teuk jameun ka canggih, nama aneuk meunurot profesi ureueng chik, ureueng chik agam. Kaca pion nan aneuk. Ai dah pakai rantai. Trok rumoh kula ada kali, "Rantai!" "Hadir, Bu." "Pelak, oh, pelak sakét, Bu." Pelak uroe nyoe hana ijak kula, Bu, sakét. Ayah meukat elektronik, nama aneuk Kosmos. Ipajoh bu dua hari habéh. Kiban tapeugah teuma jameun ka canggih. Hana lé kalon nama-nama nyang na lam kitab nyang geuyue lé Allah, hana boh lé. Jameun ka canggih. Ayah meukat cicém, nama aneuk Totok Beuragoe. Tiong batée. Macam nan pala paki, nyan na ék bham lom. Jameun ka canggih. Maka jih mak meutuah ayah berbahagia, mari sama-sama tanyoe thon Islam taperingati, nama Islam taboh keu aneuk, bék nama kafé. Teubak peungaroh cit bak nan mak. Hana patéh, peungaroh bak nan. Ladôm ureueng meunoe nan teupat. Meudaleh deungku. Meudaleh deungku keunan. Watée putroe aneuk miet jak ju rumoh. "Assalamualaikum, Teungku." "Waalaikumsalam." Teungoh beungoh Teungku kon, uroe Senin, meunyoe hana halangan sapeue, Teungku meulangkah rumoh siat, Teungku peutreun sinyak lôn. Geubeudôh Teungku, geupakèk keupiah piah, geumanoe geupakèk jalan göt deh. Meunyoe aneuk agam geuteungku ka nyan mak. Nyan lagèe nyan cara putroe aneuk miet inoe. Geugleueng bak pisang sikrek nyoe. Geucok parang geutak-tak, keupeue tujuan? Aneuk miet nyoe singoh watèe rayeuk bèk beu-e, beu teupeue jak u glé-u glé, cok tafaul, cok sempurna. Mangat yakin. Rayeuk aneuk. Batat, beudôh cilok. Kheun mak ngon ayah, "Ikah agam akai, lagèe akai Teungku peutreun jih." Peue pasai? Teureukah mak rubaya. Ya maneueng tanyoe mak ngon ayah. Akai ka akai Teungku. Untông Teungku göt akai. Meunyoe roh lôn, nyoe kuteupeue aneuk nyan kupeutreun deungon meudaleh lôn. Kon bak pisang kutak-tak, kupeudong nyoe aneuk miet kucang-cang nyan. Cukôp jai keujadian uroe nyoe meudaleh Teungku. Ladôm lagèe nyoe Teungku, meunyoe hana halangan sapeue singoh kon, Teungku meulangkah u rumoh siat keupeue, Teungku jak phok bak u bak watèe peutreun sinyak lôn siat na inoe. Nyan watée phok beusigoe phok lom, lheueh pané kitab ho. Tantang na geupeugah lam kitab, diphokkan akan beu, akan sigoe phok, maka beukah nyang nyan beu. Hana. Pat bak geuphok kadang parang tumpui hana beukah sigoe. Ka geubuet. Nyang ka beukah. Hana geupeugah beusigoe phok. Phom taphok beu, engka beukah dua. Nyan cok sempurna cit kah? Cok siblah beu, tiek di muka mak. Cok siblah beu, tiek di muka ayah. Keumanö ada putra aneuk biasa kah? Rayeuk aneuk. Di gata nyak meutuwah, akai lagée akai teungku phok u jih. Peue patai? Nyang ma aneuk tanyoe ka akai teungku. Untông teungku gak akai beu u geuphok. Meunyoe roh lôn, kon beu u geuphok, ulée namiet geuphok dua. Keempat, mak, maka jih mak meutuwah ayah berbahagia. Pengaruh sibak na. Lôn peugah nama nyang gét saboh jeuet. Kadang droeneuh malam nyoe teungoh berbadan dua. Bék neupeugah nama Islam kolot hana gét. Lôn peugah malam nyoe saboh. Nyoe neudeungoe beugét, bah? Nama lagak ada arti-arti gét. Fazila Umayyah. Ha, ha, ha. Ulang sigoe teuk. Ha, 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 ulang. Fazila Umayyah. Putra arti jih kelebihan ibundaku. Man kiban ma aneuk nyan tarayeuk, nyan cukôp lagak nama Islam, arti-arti lagak. Tarayeuk kiban? Kelebihan mak ai. Kiban mak meunan aneuk. Meunyoe mak abah pep, pep, pep. Aneuk meunan cit. Nampak mak? Ai bak u, bak u tu. Ha, nyang peureulée peugah, nama bu Islami, thon taperingati thon Islami, buleuen-buleuen Islami. Maka tanyoe harôh peugah bak ureuëng kafé, "Hai kafé hai, kamoe na thon droe, kamoe na hari besar droe, kamoe na nama droe." Bék tacok budaya kafé. Uroe nyoe ka marak lom mak. Bék neupiké kiban uroe nyoe mak. Aneuk-aneuk muda uroe nyoe gadôh lalo ngon budaya kafé. Tahu budaya kafé? Game, chip, judi online uroe nyoe. Teungoh marak judi online mak uroe nyoe. Lam keudè kupi bék neupiké kiban. Hana bahaya virus corona mak. Corona meumada sagai tapakée masker. Tapi game, chip, judi online nyang na lam HP aneuk droeneuh uroe nyoe hana meumada pakée masker. Ma masker ipupo lam bageue. Bék neupiké hana bahaya mak. Dum keujadian uroe nyoe, chip judi online, geufatwa lé ulama MPU Banda Aceh, hareuem huköm maén chip judi online. Tiep-tiep geufatwa hareuem na efek mak. Le takalon keujadian uroe nyoe, aneuk muda hana péng ngon bloe pakèk, maén chip. Rampok aneuk dara gob, cok subang, cok péng, ngon bloe koin chip mak lam HP. Saboh B na peubloe 65 ribèe, na 70 ribèe. I Banda Aceh, le that ureueng inong duek geupasah lakoe bak gantoe mahkamah syariah pakon lakoe udeb lagèe musang. Malam peuteubiet mata bak keudè kupi hana woe, weng HP, nyan ho keu HP, nyan meunyo ka ipeuduek lagèe nyoe mak, biasa ureueng geumat HP meunoe mak. Meunoe geumat HP biasa, tapi meunyo neueu lakoe droeneuh, ka geuduek nyan ka geumat. Ya. Nyan meunyo ka geupeuéh HP meunoe mak, cok HP-HP, pupo lam bageue. Bék neupiké kiban mak. Weng lé nan neupeue mak weng. Weng, ipreh, soe preh, ipreh, geukhém nèk. Geukhém nèk. Ka 65 ribèe. Bahaya mak. Lakoe uroe nyoe le that teuma hana kira nafakah keu peurumoh lé. Nafakah wajéb. Pakon? Lalée ngon judi. Malam meujaga bak keudè kupi. Maén judi lam HP. Uroe éh, nafakah hana peureumeun lé. Hom inan aneuk duek-duek droe hom. Tutôp raga kosong hom. Maka le that lakoe geupasah peurumoh. Lakoe pasah peurumoh. Peurumoh pasah lakoe. Pakon geupasah lakoe dum? Nyang peurtama habéh iték. Habéh iték-iték bak bloe judi nyan. Nyang keudua habéh manok. Geukira jih keutimbang habéh droe-droe keulhèe. Jak pasah lakoe. Maka droeneuh malam nyoe di gampông Blang Riek nyoe, meunyoe na lakoe droeneuh mak nyang maén chip, hana peureumeun sapeue, bék yo neukeubah neutiek lam pageue keudè. Hana jeuet. Hai, hana jeuet. Ya, hana meurumpok laén. Dum laén meusipreuk bak jalan dum. Keupeue lakoe lalong ngon judi? Mak meutuwah ayah berbahagia. Maka ulama MPU geufatwa hareuem. Pakon? Efek uroe nyoe dum. Iceumeucue dum. Iceumeucue keudè gob. Iceumeucue lamdang. Iceumeucue manok. Iceumeucue iték. Gara-gara hana péng ngon bloe judi chip online uroe nyoe. Nyoe teungoh bahaya uroe nyoe mak. Leubeh bahaya bak virus corona, bèk neupiké kiban. Maka wajéb teuhadab droeneuh mak neuteugah aneuk daripada main judi online. Nyang keudua, tokoh-tokoh lam gampông, geuchik, teungku imum, perangkat-perangkat desa, wajéb teugah chip lam gampông. Sebagaimana kana neupeugah spanduk, kana bank rentenir, ya jak-jak ngon Honda Revo, ya, "Ibu-ibu, mau tambah modal, Bu? Ambil 1 juta. Nggak berat, Bu. Setor per hari 50.000 aja. Ambil 1 juta, bayar 1 juta 2. Nggak berat, Bu. 50.000 per hari. Nggak berat. Ibu cukôp keuieng." Alhamdulillah, uroe nyoe ka hana lé nyan. Ka jalan. Batak, péng Batak, ikheun ka hana lé. Bank rentenir peugah spanduk, "Kamoe meularang keras bank rentenir keliling lam gampông." Alhamdulillah, ka jalan 90% walau hana bandum. Tapi nyang masalah uroe nyoe, lôn tuan seuréng lôn tuan peugah lam dakwah, ada bak YouTube jih neukalon. Uroe nyoe mak meutuah ayah berbahagia. Batak asli, alhamdulillah, hana lé. Hana lé udeb péng riba lam gampông, alhamdulillah. Memang cit nyan nyang geuyue lam agama. Batak asli hana lé. Udeb Batak gampông. Na teuoh Batak gampông? Hana. Batak gampông, duek rapat tokoh gampông, peugöt péng gampông, keu péng nan-nan keudeh. Cok 800, bayeue 1 juta. Nyoe lét Batak asli, udeb Batak gampông. Na inoe. Péng gampông-gampông nyan duek rapat lam meunasah duek. Péng hareuem lam meunasah duek. Na inoe. Buh hana jeuet peugah, hana jeuet droeneuh nyang cocok, ya. Mak meutuah, ayah berbahagia. Nyan meunyoe na tokoh na péng nyan lam gampông, óh lheueh dakwah, duek rapat, lheueh peuraturan nyan. Mak teungku hai bi nu, hai bi bèk neucok. Bèk ijok gurông chik awak nyan deh. Bèk lé peuriba péng lam gampông. Ka trép bala neubi lé Allah. Nyoe Batak asli dalét, Batak gampông dak udeb. Sama cit beda, beda jih, Batak asli, nyoe Batak lam gampông. Nyang pertama. Nyang kedua, sebagaimana bank rentenir até neuteugah, uroe nyoe tokoh gampông wajéb peugöt spanduk siôn teuk, beuseurentak mandum, kamoe meularang keras game chip judi online. Peugöt spanduk. Nyan keudè-keudè wifi nyang kira-kira paén judi nyan. Geurutôk macam-macam. Beuhe tokoh. Memang masalah kon nyan ni kamoe lam khutbah, lam dakwah, meupeugah. Pertama teugah bak ureueng chik aneuk, bèk meu'en judi, judi online, game chip. Nyang keudua, kamoe harab bak tokoh-tokoh. Nyang masalah uroe nyoe, pane geuteugah lé tokoh judi online. Tokoh uroe nyoe nyan buet. Geuchik-geuchik bloe chip, hana sép chip, lakèe bak ketua pemuda. Ketua pemuda han sép chip, lakèe boh seudeukah bak sekdes. Sekdes han sép, lakèe bak tuha peuet. Nyoe na uroe nyoe lam gampông ata nyoe keujadian. Han jalan ata nyan mak. Karena geupeugah lam kitab, untuk jalan amar ma'ruf nahi mungkar. Buet tayue buet gob nyang gèt, beuna tapeubuet keudroe. Tatham buet gob nyang brôk, beuna tham droe. Nyoe syarat lam kitab nam boh. Nam boh syarat jalan amar ma'ruf nahi mungkar. Maka lôn peugah saboh sagai. Tayue gob, beuna peubuet droe. Tham gob, bèk peubuet droe. Uroe nyoe, lagèe ureueng chik. Noh, ka meu'en judi lam keudè. Ka woe keudè, kutampa keudroe deh. Ya, oh, aneuk meusoe-soe woe. Beudôh yah, duek bak kursi aneuk. Nyan yah nyan, yah pungo. Jalan nunggu. Nyang meunan cit, dua lagèe meuah mungken daerah nyoe hana. Tokoh-tokoh. Kiban cara geutham judi online lam gampông droe geuh nyan buet. Dia jeula malam, "Assalamualaikum. Kiban Pak Sekdes, na boh seudeukah cut na." Bak boh seudeukah lom ai geupiké kèe ma. Ata hareuem, peue seudeukah ata hareuem. Geupeugah lam hadis Nabi, ureueng nyang maén judi online, nyang maén judi permainan tangan, nyang tigon-tigon HP nyan, dosa. Lagèe tacok jaroe, taceulok lam darah asèe, lam darah bui. Nyan hadis Nabi. Neucok péng nyan, meunang judi malam neucok péng, meunang chip. Cok péng, pajoh makanan. Ladôm ureueng teungku, ilôn hana kupo rumoh teungku. Kupajoh keudroe sagai, hana kubi keu aneuk Teungku, kupajoh keudroe sagai, ka hana peue-peue. Tho peugah. Tabloe tapajoh makanan. Makanan nyang tanyoe pajoh nyan teubagi lhée. Na jeuet keu athoe, na jeuet keu darah, na jeuet keu mani. Mani kam. Kadang tuan lakée meuáh mak kheun gata basa. Di tapajoh makanan nyan jeuet keu mani. Malam taéh ngon ureueng inong. Mani nyang hase rata hareuem nyan makanan hareuem. Jeuet keu aneuk. Aneuk nyan aneuk chip. Aneuk skater. Mak jackpot. Bék neupike kiban mak. Tapeugah até, teutrok u balée, hék Teungku seumeubeuet, ka kheun neuk aleh ba. Nyan payah kaji ulang, pakon aneuk nyan, pakon aneuk nyan, pakon. Payah kaji ulang. Tajok sikula, igob saboh glah sithon, iji saboh glah 2 thon. Ulée hana icah sagai. Sa kali sa 10 peugah. Nyan payah cék aneuk nyan pakon, pakon, pakon. Ijak sikula yakin, ilmu ulang na, ilmu baca na, ilmu hafai na, tapi ulée, lagée seumiet keuneuk jiko. Payah kaji ulang, pakon, pakon. Makanan nyang geubi lé ureueng chik, makanan hareuem. Tuan lakée meuáh mak. Nyoe keujadian uroe nyoe dum. Beuna até, batat até. Maka droeneuh meunyoe mantong neumeu'en judi, walau neudeungoe dakwah, walau neuseumayang, mantong na chip, hana tobat lom. Neutueng seumayang bak kulah. Sama deungon lagée neutueng seumayang ngon darah asée, ngon darah bui. Walau droeneuh neuseumayang, ié gleh, tapi bak makna, saban peubandingan, lagée neutueng seumayang ngon ié darah asée dan darah nanoh bui. Nyan hadis Nabi. Kon haba sigam nyoe malam nyoe. Maka brat. Rot chip nyoe bék meukian hana brat. Neupajoh péng chip, geupeugah lam hadis Nabi, saban lagée neupajoh athoe bui dan athoe asée. Nyoe hadis Nabi. Bék anteuk kan, oh, ma teungku nyan cukup gata-gata peugah haba. Pakon bui-bui asée-asée geupeugah. Nyan ureueng deungoe hana beureh lé. Nabi geupeugah, ureueng pajoh péng chip, péng judi, walau hana geupeugah chip. Ureueng pajoh péng hasil judi sama dengan lagée pajoh athoe, asée dan bui. Nyan hadis Nabi. Trok lom, ureueng pajoh athoe péng judi sama dengan lagée pajoh athoe sie kaméng. Nyan lom ka pungo, ureueng balek hadis ka pungo lom. Maka beuglah-glah deungoe haba, beumeu'oh muphom, beucarông cara deungoe haba. Bék anteuk, hai deungoe haba Teungku nyang pakon, gata that, asée-asée bubui peugah. Padahai kèe meupeugah that. Ata Nabi peugah lôn peugah. Hana kupeugah lôn asée nyang gata. Keempat, mak. Mak meutuwah, ayah berbahagia. Jangan ke mana-mana dulu setelah pesan-pesan berikut ini. Na grah na, mak? Hah? Na grah na? Meunyoe grah mak kan neujak aju neupeutoe bak gula. Hai, Pak, dah pernah aku hau dunoe ureueng. Mak meutuwah, ayah berbahagia. Empat kan? Nyan judi, mak. Brat judi. Teungoh marak that uroe nyoe dum, mak. Aneuk miet uroe nyoe hana éh lé, ibloe pakèt, han sép péng, ata-ata mak icue. Padé-padé gob gadôh. Gara-gara chip mandum uroe nyoe. Maka parah, parah chip nyoe, mak. Brat that parah. Maka wajéb aneuk droeneuh jaga. Neujak jok bak balée, bak dayah neujak jok. Bék neuyue jak i rumoh mantong. Sabab aneuk miet nyoe carông. Itu rupiah. Mak, ayah, lôn jak beuet beuh. Ndai target kana langkeh empat jilok. Alasan jak beuet trok blang nyan, wét-wét keudè kupi, ideh duek keudroe. Jadi degan muka aneuk nyan. Bék neupike kiban. Keempat, mak. Nyan, maka nyan bahaya judi uroe nyoe. Nyan permainan kafé. Jameun lalée ureueng batée cien nyoe. Ureueng nyan lalée ngon chip nyoe. Laén-laén ureuëng agam lalée ngon chip, lalée ngon ata kafe. Ureuëng droeneuh ureuëng inong lalée ngon bak leubue. Bék na khém-khém ureuëng agam. Ureuëng inong pih ka abéh lalée uroe nyoe dum. Lalée bak leubue uroe jéh, bak leubue lam blang di rumoh dum. Uroe nyoe ka ikeue rumoh, nyan nan macam-macam, nan jabol, janda bolong. Lé pané nan bungong, jadut, janda gendut. Macam piah that uroe nyoe dum. Nyang agam lalée ngon chip, nyang inong lalée ngon bungong. Jamis, janda miskin. Nyang paleng bahaya na teupeue.